Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин черетлӗ пресс-конференци ирттерчӗ. Пӗтӗмпе тӗлпулӑва хутшӑнма 1702 журналист аккредитаци тухнӑ. Ҫӗршыв ертӳҫине Раҫҫейпе чикӗ леш енчи, ҫавӑн пекех регионсенчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ыйту пама пултарчӗҫ. Мускавра наци телекуравӗнче вӑй хуракан Галина Титарчук корреспондентпа Андрей Шоклев оператор та пулчӗҫ. Шучӗпе 14-мӗш тӗлпулу 3 сехет те 43 минут пычӗ. Владимир Путин 53 ыйтӑва хуравларӗ. Паллах, кунта килекенсенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах пин ытла ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа пӗрисем халӑх тумӗпе килнӗ, теприсем ятарлӑ плакатсем хатӗрленӗ. Чӑн та, кӑҫал ытти ҫулхипе танлаштарсан унашкаллисем сахалрах. Пресс-конференцие йӗркелекенсем ку вӑл ӗҫлӗ тӗлпулу пулнине малтанах асӑрхаттарса хунӑ. Чӑн малтан Владимир Путин иртсе пыракан ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем кӑҫалтан ӗҫлеме пуҫлакан наци проекчӗсем пирки, сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвӗ, вӗрентӳри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен ыйтрӗҫ. Чикӗ леш енчи лару-тӑру, тӗнчери хутшӑнусем пирки те тӗплӗн тӗпчерӗҫ журналистсем.